Lapeh baliak. Awas, awas, gerak punya. Mata, mata! Oi! Mata, mata! Oi! Malinteh sana. Oi! Malinteh sana sakadang kuning. Amak rumah nyo mamirek. Nyo mamirek, nak nyo bukak lah tampak dek anjiang nyo. Tampak dek nyo, jahek nyo. Wah, indak bukak anjiang nyo tadi dah. Gali amak rumah kiro. Bato, bato! Oi! Ih, dari anjiangnyo nak. Lah bara jauah tadi tu. Oh, kanin jauah nyo, buah nan lamak dendang anjiang ka baliak ah. Kanin ah. Bato, bato! Oi! Ai! Ha, dapek ukat. Basosoh. Iyo, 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 iyo. Oi. Oi. Ni lah, mak saranjang kini ni. Nih, nan dendang kini. Eh, lamak dendang kini nah. Halo, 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 halo. Oi. Batua-batua. Oi. Nyo malinteh di ka lamak dari sagadang boni. Ndak nyo lah. Nyo kumbang lah mati ciliang. Ko yo mati ka rumah nyo baru bali tu nah. Tu nama. Taciduk namo lo. Oh, ndeh, ko anak anjiang namo bawa kah? Anak ah, anak ah. Nah. Anak anjiang. Anak anjiang mano nyo bawa juragan kopi selo. Anak anjiang. Dah. Batua-batua. Oi. Kil. Nyo kil, nyo, nyo. Yup. Ah, tu mah samo, sasamo nasib awaknyo. Dari tadi pueh di bajalan jo. Ah, lah tubek tibo di siko ah. Alah, pas ah, dakek tu bana ente den. Ha? Balang merah. galak anjiang dalam tu. Sera ukak anjiang tu. Jan sera ding. Nampak samok dia mancari samok tadi, ndak? Samok tadi mancari dalam. Samok dia ganas. Hah? Ganas samok dia. Yo, cak ka samok dia. Mancari dalam nah.